Чӑваш спортсменӗ вара Хусанта вӑй виҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче унта шыври спорт тӗсӗсен тӗнчери 16-мӗш чемпионачӗ старт илчӗ. Унта 190 ҫӗршыври 2000 ытла спортсмен хутшӑнӗ. Кунашкал ӑмӑрту Раҫҫейре пӗрремӗш хут иртет. Андрей Горьянов пожарнӑй пулса ӗҫлет. Мастерс ушкӑнра 50 метр тӑрӑшшӗ ишме хатӗрленет вӑл. Ҫак ӑмӑртӑва спорт ветеранӗсем тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем хутшӑнаҫҫӗ. Андрей ачаранпах пожарнӑй пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫӑлавҫӑ ӗҫӗ чи кӑткӑс та яваплисенчен пӗри пулнине вӑл пӗчӗкренех пӗлнӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ хӑрушлӑха лекме пултарассине пӑхмасӑр инкекри ҫынсене пулӑшма чӑн малтан ҫитме хатӗр вӑл. Ҫак паха енсем вара кашни спортсменӑн пулмалла тет спорт мастерӗ. Спортсмен пурнӑҫӗ вӗҫленми тренировка теҫҫӗ. Халӗ Андрей хӑйӗн тренерӗпе тӗнче чемпионатне ҫине тӑрса хатӗрленет. Пысӑк ӑсталӑх тата ҫирӗп тӗллев ӑна ҫӗнтерӳ патне талпӑнма вӑй парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.